Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö banɛ buɔ̱ŋ ɛ määth cärä kɛ ji̱ ram ɔ ci mi jäkä kɛ rɛy rɔ kuɛth ɔ. Mi wa̱a̱ tin latdä mi wa̱a̱ kɛ wä lat bɛ kulɛ bä tɛ gua̱a̱m ruac thi̱n mi tɛ gua̱a̱m go̱o̱rä wä di rieth thi̱n. Yecu na rɛy cɔl la bi cɔl. Sorry, ɛn ta̱a̱ kɛ kiɛl, ta̱a̱ kɛ pi̱i̱. Kä bɛ ri̱i̱t yɛn yɛn kɛn ti li̱eŋ ɛn wanɔ ko jiɛk li̱eŋdiɛn. Tɛkɛ ti ŋuan ti jiɛk li̱eŋdiɛn kɛ yɛ bakɛ lɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛ bɛ päthäru kä yɛ. Kɛ ɣöö bia li̱eŋdiɛn bia yɛ kulɛ ka̱n ɛ gɔaa bia rɔ pal piny ta̱a̱ min tɛkɛ kɔk kä cup mal Sudan. Bia ta̱a̱dɛ bia yɛ liŋ bia kulɛ bä ruac thi̱n kä tin cia liŋ. Kä rɛ tin karɛ liŋ tin go̱o̱rɛ ɛn ɣöö bia kulɛ liŋ tääm. Te rɛl Junubin te tiɛm kä Khartoum kɛ ɣöö ba nɛy diaal in te kä Khartoum wa ba kä naŋ dho̱rä kiɛ. Kuɛ la diël lɛ kɛ gua̱a̱th ɔ ci ji̱ kɛɛn pɛth ɔ mɛ ca go̱r ɛn ɣöö ba ji̱ kɛɛn ba kä naŋ kɛ pɛl ba kä mal naŋ. Bi nɛy tin ŋot kɛ mi nyuur bi ɣöö ŋot nyuur ɛn wanɔ. Wec cɛ rɔɔdɛ kulɛ da̱a̱k ɛn täämɛ nɛy tin ca bä moc dhuk guut ɛlɔ̱ŋ tin ci dhuk guut yɛn cop. Tin walɛ dee jiɛɛn. Cuɔ kulɛ bɛ nyɔk kä cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cakɛ lɛ jiö ba yɛ lɛ bia lɛ wä jiɛɛn kɛ yum nɛn ben. Rial ɛŋɔak kun kä. Ɣöö te na kui̱ rɔ kɛ mi yiëë bä duɔl kɛ 30 dhɔaar. Cakɛ jiö kɔn cakɔ dha̱a̱ŋ ni kɔ bi ba̱ny piny. Ba kɛ naŋ kɛɛl kɛ rɔɔda. Ɛ kɛn ɛ ɣëë go̱r ɣöö nɛ cɛn ta̱a̱ kun kɛ nɛ biey nɛ kun kɔ cäŋ ɛ yia wëë. Ɛ ca kɔ naŋ wi̱i̱ cäärä kakɔ cop ciëë nä kɔ. Ɛn täämɛ kua yɛ go̱r cia duth kä ɣöö ba yɛ naŋ kua kun diaal la̱th kä raar ba yɛ naŋ. Ɛn walɛ min ca ŋa̱c ɛn ɣöö dee raan yom dee jiɛɛn kɛ kɛ cuɔ na lɛ nyɔk yɔt talipon kɛ li̱w ɛ jiö ram tɛmɛ lät rɛy jɛ wɛl ɛn cuɔ run waŋ. Ba yom ji̱mɛ. Yom a thibit kɛnɛ yom la bia rial rɔɔdun kä bia bieyni kun la kä bia rɔ moc mɛtdan tɔ ca nyuɔth kɛ tɔ bi wä thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ kɔn ti mi yɛk ɛ kɔn ti kɛl yɛ ta̱a̱ mi tekɛ dhɔran. Ɛ dhɔr yualɛ Athɛri. Ɛn ɔ tekɛ ruac ɛmɔ. Wä Gathɛri rɛy Omdurman ɛ takɔ thi̱n ɛ ŋot ɛmɛ ti ji̱ kɛɛn ɛ tekɛ nyuurɛ. Nɔmɔ ruac in ca lar ji̱ wec min kua̱ ben thi̱n täämɛ. Kiɛ tuɔɔk nɛ jɛ kɛ wee a wurɛ mi cual i̱ di kiri kawai bi kɔrɛ te cien yɛ mun ma jɔk ku laŋ. Jalab te kɔrɛ cien cärɛ nɛ kɛ kawai yɛ mɛn kɛ mɛn te di. Kuɛ yɛ go̱o̱r bɛ kɔn kuɔɔth kɔn ga̱a̱raan kiɛ yɛn gaat ji̱ nɔɔp ti tiakä 30 ti nhiamdun. Ku tɛkɛ youth ti nɛɛnɛ wanɛ ruac kɛ social media mi ci gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ci te rɛɛl ɛmɛ yɛ tiɛm. Ba wä dal wi̱i̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn ba wee nɛmɛ kɛ 30 ti la̱r kɛ jɛ kɛn ti ɛn wä ba na kuëë. Ɛn wä ba ji̱ nuk ni kuëë ciɛ mäth la̱a̱ da̱gaar thilɛ mɛ jiök kɛ thi̱n. Kɛn diaal mäni kui̱ gaan kɔn dee ci kui̱ bä thilɛ mɛ cakɔ jiee thi̱n. Kä ciɛ lar kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ wec ɛmɛ banɛ luäk. Kuɛ la ram mɔ kɛ cɔcdɛ. Mɛ ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi ji̱ wec bi kä wä luäk bi jiɛɛn kɛ jiɛɛn guäth ya i̱ cieŋ jiäk thi̱n kɛ di̱t ri̱w nath kä gaat kɔn. La wa association cia jiäk guäth i̱ cɛ na ŋa̱a̱ thi̱n. A jiɛɛn a ba yɛ puɔth a cia jiäk bia yɛ go̱r bia rɔ̱dun ta̱l guɔ̱m a wanɔ. Khartoum mɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Ta̱a̱ gäkädɛ wä ta̱a̱ kä ma paskärɛ. Gat tëë te kä Omdurman kɛ te gat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p kɛl mɛ cualɛ lɔŋ laany mɛ cuɔ yɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ wec bɛ kä luäk wanɛ. Yɛ wec yɛ rɛ̈t kä kua̱r wec a go̱rɛ maktab gua̱a̱th nan te kuäär dhɔaar thi̱n in käp jiec kɛ ɣöö dee jɛ wä moc kɛ welcome. Yɛ wä näk kä nyin ŋuan la wayɛ pin wä. Yom mëë ci Kuoth lɔcdiɛn lɛ jak kä lɛbɛ la jiök ɛ te Jinubi ma raar. Mɛ go̱o̱r wä dee ben kuec ɣɔmɔ dee bä lɛr. Mäni mëë ca cɔl bar Jinub mɔ la but ɛ ben ɛ cɔalɛ. Dhol ɛ leŋ wä la bi bɛ go̱o̱r ciaŋ thok ba ŋuan ɛmɛ di. Ɛ wurɛ ɣän go̱o̱r wä nɛnɛ dit kɔ moc kɛ buɔ̱m dit kɔ thal a wut diok ji̱ luäk kɛ ko̱r in te dhɔr. Jalab yɛ galam dɛ käp yɛ garɛ wi̱c. Ruac in ca lat ɛ garɔ ruac mɛ tëëdi. Cɛ jiök kalas ku jiɛn ku 30 kun ku kä wä wɛ̈ɛ̈. Nɛmɛ banɛ bɛ lär kɛ thil 30 ku 30 bi ɔ ti thil. Cɛ jiɛn ɛ gar mɛ a cɔl ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kampha cɛ bɛ jiɛn. Jɔ̱ɔ̱n, kɔn go̱o̱r kɛ kɔn ji̱ wec ɛmɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ mäc ka̱n. Tɛ gaat kɔn ɛ a jiäk kä thuk mëëdan ti yi kui̱ kä go̱o̱r kɛ ɣöö ba kä rɛl. Ɣɔ̱ a ɣɔ̱ ji̱ Jɔ̱ɔ̱n Kampha wä. Mëë Jɔ̱ɔ̱n Kampha wä ca ji̱ ɣɔ̱ mi ciak welcome kä bä gaat kɔ bä wä thiec mi te ram go̱o̱r kui̱ kä bɛ la̱t yɛ. Mëë ci Jɔ̱ɔ̱n Kampha bɛ la̱r naath cu gaat diaal te kɔn te go̱o̱r kɛ kui̱ cuɔ rɔ̱diɛn unite cuɔ rɔ rial kä la jɛ Jɔ̱ɔ̱n Kampha bɛ kä wä thok. Jɔ̱ɔ̱n Kampha cɛ lät ɛ bum kɛ wä diɛn ɛ te buɔ̱m ɛn wanɛ kɔn ɛ diaal ɛn ta̱nɛ kä Khartoum ɛn täämɛ. Ma kualɛ nɛn go̱o̱r kɛ ɣöö ba target ɛ wanɛ mɛnɛ. Täämɛ ɛn ɣöö kɛ ni̱n ko̱r ëë kɔn bi nɛy tin te kä ɣɔm dun ma̱n bikɛ te ɣöö ri yɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kamtha. Kɛ ɣöö thilɛ ri̱t bä mi go̱o̱rɛ ni jɛ ɛn ɣöö derɛ wä dee yɛ ku gat dhɔaaran mi gɔaa mi yual kuɔl cu yuɛr rɔɔdɛ jiɛc. Cuɛ la Amuth Kuɔl cuɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cuɛ muthuliɛ mɔ cuɛ käp. Cuɛ la ruacɛ kɛ ji̱ dhɔaaran wanɛ mäni mëë ca moc kɛ welcome, ca moc kɛ gua̱a̱th la jiɛc yɛ ba naath ba kä no̱o̱nä gatdɛ rɛy nɛy tin go̱o̱r kɛ ɣöö bi wä dee yɛ. Ci mɔ talimat cakɛ jɛ buruk. Mɛ ca wä la̱r naath ɔ kɛn ɛ ɣöö ji̱ wec banɛ kɛ luäk ba naath nhɔk. Mäni mëë ya naath no̱o̱ŋ kɛn yakä bi la̱th bikɛ dee gua̱a̱th ëë la tekɛ thi̱n ɛ dhɔr ɣän. Kä mɛ ya cɔl kiɛn kiɛn kä kiɛn kä riɛk wanɛ. Mɛ yɛ ben i̱ ja̱a̱thɛ bɛ yom ji̱ mɛ yɛ yom ji̱ mɛ bi ben run thuɔɔk kiɛn ɛ thi̱n kɛ naath rɛy talpon dämɛ. Yɛ bä but kɛl kä mäni mëë yɛ kap wä mäc gua̱a̱thdiɛn ɛ jɛn dhɔrä mëë ta̱a̱ thi̱n. Tumä ni mëë yakä wä dhɔw wi̱i̱ a ram a naŋ guethdɛ. Ku nɛy tëë ya dee inɛ lo̱k ɣöö yakä ruaŋ pɛn ta̱a̱ ɣän wanɔ. Wä rɔ̱diɛn la gua̱th kä raar ram a la bä bi lät kɛ yio̱o̱ mi ɛ gäkä dee wanɛ. Ɛ la̱t mi gɔaa mi dee wä ci Jɔ̱ɔ̱n Kamtha cɛ lɛ. Mi cɛ ku bɛ tuɔɔk ɛn walɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi Jɔ̱ɔ̱n Kamtha bɛ la ram kɛl mi nhɔk jɛ ɛn ɣöö kɛn ji̱ nuunä ba kä naŋ dhɔriɛn min bɛ ji̱ ɛ leŋu. Jalap go̱rä wi̱ca kɛ ɣöö go̱rä jɛ ɛn ɣöö bɛ kɔn kuɔth la go̱rä kɛ ɣöö bɛ kɛ moc ca̱p mi bak mi dee kɛ wä lar kɛɛl kɛ jɛ mi dee kɛ wä la̱th läätdä mi dee ku la duundan jɛ cäŋ in nakä na kɛ ji̱ dhi̱i̱rä yɔk kɛ cɔl ni wä ben la video wɛ bɛ lar yɛ jiɔ Jalap jɛn yɔk kɛ cɔl. Go̱rä ɣöö bɛ banɛ wä lar inɛnɛ kɔn i̱ ciaŋ kɛ gɔaa kä cu mal lɔt wanɛ. Ba wä wi̱i̱ di mi wɛ kɔ wä puɔth kɛ situation in takɔ thi̱n ba wä jiɛn in latdɛ kɔn i̱ gɔw kɔn. Cu mäni mëë cuɔ kään bä kalɛ wä yuk kuɔth a wä kɔl wä wä jiɛn in ti kɔ̱kiɛn duɔl anaŋ rɛy yɛn gua̱n i̱ ka wä. Cuɔ bɛ wä näk a do̱r i̱ dɔ̱diɛn cu ka̱raap wä jiɛɛk mëë dee kulɛ wä live video dee kɔ wä ruac. Cuɔ wä thiek ka̱raap in cäŋ i̱. Täämɛ la go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ duɔl la̱r cäŋ kɛl bɛ kulɛ wä riey bɛ wee nɛnɛ nɛmɛ ciɛ lar ɣän lar ɛ ciaanɛ kun kiɛ 30 kun in te nhiamdun ɛ kɛn in jiök kɛ kɔnɛ. Wec mɛ takɔ thi̱n ɛn te ti pa̱nyɛ takɔ gua̱th ɛnɛ. Kɔn ji̱ ɣɔm dur manä ti takɔ gööl ɛ bä ɛn takɛ kärɛ ri te Jɔ̱ɔ̱n Kamtha kɛ wa̱dɛ 40 te mun na ruac lät ɛ ma puɔth i̱ yɛ te kɛ thɔp a tha̱a̱cɛ. La̱tdɛ mëë lätdɛ mëë cak kɔ la̱t thi̱n ɛmɛ yɔal ɛ ma puɔth i̱ yɛ. Kä bɛ jɛ mëë la la̱rkɛ pa tha̱a̱kä ni. I̱ da̱raatkiɛn ɛ la̱rkɛ kɛn ɛn thɔ̱ŋä. La ba bä cɔl ɛ kɔk kɛn kɛ ɣöö te rɛɛl Jinubin ta̱mä. Liɛŋɛ kɛ kä social media la̱rkɛ jɛ kɛn janɛ kɛ la̱r yanɛ kɛ nɛn cikɛ ruac thi̱n mäni kuäär kuɔny cäm. Mëë yɔal ɛ ar ko̱manaw. Thil kɛ alakɛ kɛ ɣöö derɛ lar yɛn nɛ kɔn täämɛ ci Jɔ̱ɔ̱n Kamtha naath kɔa kä ɣöö muɔc jɛ yio̱w. Tɔ̱tɔ̱ kɛ i̱ ca̱a̱t thilɛ mɛ ca la̱t ɛ ga̱rä kɔn mi ŋa̱c yɛn wanɔ tin ŋa̱c yɛ ti la̱t kɛ ga̱rä duŋ yɛn mi wa̱a̱ ka̱pä ka̱pä na yan na kɔn durmanɔ. Ɛ tɔ̱ŋ dee ga̱rä tɛkɛ jiath thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ moc yio̱w dee rac cuɔ̱ɔ̱ŋ pɛlɛ. Duundɛ ɣöö naath ka̱pä kɛ kɛ rikiɛn ti gööl liɛŋɛ ruacdä mɛ gɔaa yɛn nuäärä kä ja̱a̱l ɛ jɛ ɛ jɛ cop rɛydan ɛ puɔt kɛ li̱wdɛ. Mɛ jiac rɔ kɛ jɛ mɛ ciɛ puɔt ti Ti law nyin Jinub la ruac thi̱n ɛ wän ɛ ciaŋ in go̱o̱r ni wä bia gaat kɔn bia kä lɔth ŋuanɛ. Yɛn ɛ kɔn tia̱k kɛl kɔ Khartoum. Cuɔrɔ kɔ liŋ a jiäk. Täämɛ gaat ɛmɔ tekɛ bun ni wanɛ mɔ ni mɔ. Jɔ̱ɔ̱n Kamtha thilɛ lua̱ŋ mɛ derɛ wä ko̱n ni ji̱ hathɛrɛ. Mɛ derɛ la rɛk kɛ wä Jinub. Mun la ruac thilɛ lua̱ŋ mɛ derɛ wä ko̱n ni hathɛrɛ mɛ derɛ wä naŋ kɛ Jinub. Kɔn gaat ti diaal ti ta̱wä wanɛ mɛ ti ta̱wä kɛɛl ɛ gaat kɔ wä yäŋ yakä naŋ Jinub ti bä cakɔ bi duɔth wanɛ. Ta̱diɛn thi̱n kul ŋua̱n ni jɛn kɛ ɣöö ta̱kɔ kɛ nɛy ti ya mac duäc kɛn gaat tɔ diaal ɔ kul raan te raan maarɛ dee ma dɔɔrɔ wanɛ kɛɛl kɛ ji̱ dɔɔrɛ te rɛy wec. Mi wacɛ wä kuäär bi lɔcdɛ jiääp ɛ la̱t pät. Ɛn tɛth Jinub ni raan rɛy wec ɛn wanɛ mi wäkɛ wä wänä dhɔriɛn bia jɛ liŋä Khartoum yɛ da̱ŋ ɛn thaak ɛmɔ. Ciɛ mɔ ko̱r kɛ kɛ ciɛ gɔaa ɛmɔ bɛ jiääk ɛ kɛn ji̱ wec ni walɛ. Nɛy ti mot kɛ wanɛ mɛnɛ ga̱a̱c diaal tëë ca cɔwkiɛn näk kɛ Jinub kɛn rua̱ŋ diaal tëë ca rɔ luäŋ kɛ lät kä mɛ te raan kɛ ciek. Bɛ bä lät dhɔr Jalap ni bɛ ɣän tuɔl wi̱i̱ ni kɔn bɛ ɣän no̱o̱ŋ ba wä cam kɛn ɛ gat ɛ bɛ wä am dhil lac bɛ niɛn guäth in cɛ niɛn thi̱n ɛ puɔ̱th mi di̱i̱t mi dee gaŋ ni riɛk ɣän bä rɛy wec. Dee kɛ pal ɛ bum mi wakä wä naŋ gääyä ciɛ mɔ naŋ kä gääyä guäth mi kuec kɛ jɛn wä thäp yɛn ɛ leŋ wä bi wä mi̱th wä ni mɔ. Thudan cɛ bi te thi̱n. Mä dee raan ëë wa ci go̱o̱r la rä kɛn ji̱ thukdan i̱ ba wä pat ni mi thi̱n. Kä ɛn jɛ lɛ bi mɛn täämɛ kɛ kɛn. Wɛ jɛ riaw riaw ɛ kɛn ca läth wi̱i̱diɛn. Garä diaal tëë lät mun la̱ny ruac raan ma puɔth i̱ yɛ. Mëë la gɔ̱a̱r kɛ na mɛ cɛ bɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ɛn a wa lät kä pa thak ɛnä bä na jiök bia mun la̱ny bia wä jiɛ thok ba. Na jiɛn ba mun la̱ny wä jiɛ bɛ yi no̱ŋ kɛ wa̱a̱ ba pa thak kä duɔ̱ɔ̱r lät. Ciɛ kɔn nɛy diaal ta̱ŋ kɔn wanɛ mɛ ti kɔn ji̱ nuŋ diaal ta̱ŋ kɔn wanɛ. Ta̱ŋ kɔn tëë mun la̱ny ruac kɛnɛ wur mi yual Abdalla Mak Thiaŋ Kiɛl Ŋok. Tɛ wur mi yual ɛ Sibi. Kɛnɛ tëë tekɛ ma puɔth i̱ yɛ yuuwɛ an tin la̱r kɛ warɛgak ni kɔ bä yakɔ jiɛn bakɔ wäk bakɔ kɛn lua̱ naŋ kɛ nɛy tɔ. Ɣän mëë yɛ wä bä wa̱a̱nä kɛ wä ba wä lät kɔn a gaat kɛ cä wä kɛ la wä ɣän raan kä idara ma puɔth i̱ yɛ kiɛ idara kä UN. Te ji̱ kɛn te ya kuany thi̱n te kɛ lät thi̱n. La ba bɛ lat ni wä go̱o̱r kɛ wä dee mɛn ɛ dee yɛ wä lat. Jɛ ruac yɛ la ta̱a̱ thi̱n ɛnɔ kɛ ji̱ dhɔaaran. Täämɛ mi cɛ kupɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci te rɛɛt cop kä ji̱ wec. Kä la̱th ni jɛ wi̱i̱diɛn kä nɛy tin ko̱r kɛ nɛɛk kɔn ɛ kɛn ga̱a̱r tɔ̱. Maktab da kɛl cäŋ ëë cɔal kɛn kɔ cakɔ cɔl kɔn 16 county diaal tɔ̱ weth kɛl. Ma tama da kɛl mi lar kɔ kɛl mi te mi go̱o̱r kɔn te pa̱ny a diɔk nyɔc ciöör kɔn ga̱a̱r tɔ̱ Khartoum. Ji̱ Adhɛri tekɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱nkiɛn kɛ nɛɛkiɛn in ka̱pkɛ kɛ kɛn thɔŋä a̱c kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱nkiɛn. Ji̱ gaat Adhɛri tekɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ dhɔaar yual ɛ Cɛndi tekɛ kɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ dhɔaar in ca cɔl ɛ Bor Sudan tekɛ kɛ nɛɛkiɛn kɛ kua̱rkiɛn. Ji̱ Duŋgulɛ tekɛ kɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ gaat Adhɛri tekɛ kɛ nɛɛkiɛn. Ji̱ dhɔaar in ca cɔl ɛ Alpha tekɛ kɛ nɛɛkiɛn kɛ kua̱rkiɛn. Ruac ram ɔ kɛ bi da̱rɛ diɛn in tekɛ kɛ kɛɛl in thɔŋä thilɛ mi mat. Kɛ gua̱th tɔ diaal ɔ kɛ Khartoum ɛmɛ takɔ thi̱n ɔ kiɛ kärɛ ri takɔ thi̱n ɛn te ri pany. Ji̱ Bari tekɛ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱nkiɛn. Ji̱ dhɔaar yual ɛ Kädo̱o̱r tekɛ ruacdiɛn. Ji̱ dhɔaar mɛ ya cɔl ɛ Kalaklak tekɛ kɛ kua̱rkiɛn kɛ ruacdiɛn ɛn pek. Thilɛ mɛ li̱m kɔ guäth kɛn. Idara dhɔaar tëë ca rial ɛ kɛ kɛn nɛy tɔ la car kɛ duundiɛn ba duundiɛn tim ɛ kɛn ɛ guäth ɔ ba nɛɛkiɛn naŋ ɛ kɛn. Mëë ca kɔ ŋa̱c ɛ ta̱k kɔn wanɛ mëëdan mëë run mëë kɛ kɛn päth tëë wäk mëë ca ji̱ jiɛli mëë ca kɛn nööŋ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö tɛn nɛ kɔn ni te duec ma̱a̱c ɛn wanɔ wɔkɔ cɔl. Jɔ̱ɔ̱n kam tha̱a̱ŋ mɛ ram kɛn thi̱n kɛ na wɔɔkä la̱th ter jɛ. Tekɛ jɛ ɛn wanɔ ɣän ni la ruac kä social media ɛn wanɔ mi mäni mi yuɛ tɛ gatdan kɛn mɛ cukɛ jɛ kä yio̱w. Bakɔ mat kɛ tëë ca li̱m tenɛ kɔ ba kɔ wä däk kä kɛ gua̱th ni tëë ca kɔ la̱th thi̱n tëë nyuur kɛ thi̱n. Ya rɔ pal piny mi ram go̱o̱r wä Junub bɛ wä Junub. Nɛy diaal ɛ ya wä Junub go̱o̱r yɔ jiɛn. Ci nɛy tëë ca go̱o̱r bikɛ duɔth ku wä ka̱k kɛn jiɛc ci ɔ duɔth. Lakin ca kɛ lät kä warɛgak ni kɛ kɛn diaal tam. Mäni mëë a la̱r bɛ gäk ɛ UN, gäk ɛ UN. Mëë ca lär gäk ɛ UN mun la ruac jɛn ɛ lär ni yomi kädɛ. Thilɛ mi mat jɛ kɛɛl kɛnɛ ji̱ cuun ala ji̱n. Ɛn lɛ mɛ te mi ca yɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ kä mi te ram ca käp kä thii warɛgak mi wee wee ŋa̱c yɛ mun la ba mun la cɔl ba jiö ram ɛ ŋäc yɛ. Mi wee wee ba jiö naŋɛ. Ji̱ Omdurman thil kɛ a lak kɛ mi dee wä ko̱n ni ji̱ Adhɛrɛ kɛn kɛ ji̱ Cɛndi kɛ ji̱ dhɔaar mi yual i̱ Gathɛɛri kɛ ji̱ Paw kɛ ji̱ dhɔaar ya cɔl ɛ Duŋgulɛ. Luŋ nɛy ti Junub näkiɛn dhɔriɛn ba go̱o̱r ba kɛ kuth bi nɛy nhɔk Junub näkiɛn bi ŋot kɛ nyuur. Cɛ walɛ mëë a wä cɔl kɔn a gaat ja̱a̱nä mëë ya la̱t kɔ kɛn nɛy tëë cɛ wä lɔcdiɛn ca ciötkiɛn gɔ̱r. Ca wä nɛy ti jiɛn naŋ bärɔw ca kä jiɛɛm pek ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn te ti pa̱ny. Ci go̱o̱r kɛ wä ɛnɔmɔ ciɛ duunda ɛ wä ca lar ca yɛ bi cakɛ ko̱r mi cäärä kiɛ ba yɛ lɛ käp kɛ käcɛ lueŋ ɛ nɛɛkun. Ɛnɔmɔ cäŋ ba kɔ naŋ kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛ täämɛ cä gaar tin thiääk kɛ ma puɔth i̱ yɛ cä kɛ bi bɛl mɛ dee kɛ jiöönɛ ba kɔ naŋ ɛ lar jiɛn ciɛ lar kɛn. Ɛ malɛ, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ, malɛ mi di̱i̱t. Min ruɔ̱n ɛmɔ ɛ jɛn in ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi nhɔakni jɛn ɣöö ben ri̱t yɛ kɛɛl kɛ piɛcdä. Ɛ ɣöö ben bɛ la̱r yɛn ɣöö kɛn 30 ti kuɛ bi lim ti guɛc jɛ cärɛ mɛ kɛn in ko̱r kɛ naath kä ɣöö yɛn in ŋä wa Jɔ̱ɔ̱n Kam Thaban a wa muɔc ɛ yio̱w di mi tin ria̱c kɛn. Nɔmɔ kac gat cieŋ gua̱a̱th. Jɔ̱ɔ̱n Kam Thaban gat Nuääri ni ɛ rä gämdɛ thilɛ jɛ ŋäc wanɛ mar kɔnɛ maktab kɔnɛ jɛ thilɛ mɛ kämä. Kä ŋa̱c jɛ bi nɛy ti ŋuan a lar tämɛ ɣöö tekɛ läätdä kɛɛl kɛnɛ jɛ. Kɛ ɣöö cakɔ gua̱c kä idara. Mëë gua̱c kɔ kä idara ɛ ɣöö bakɛ bɛ jiök a kuäär ce̱tkɛ ram mi ci lät pek. Ram mi ci lät pek mi la ŋa̱ckɛ jiääkdu kɛnɛ gɔɔydu. Kɛ ŋa̱c jɛn ɣöö canɛ lät pek ɛ täämɛ ta̱nɛ wi̱i̱ naath. Kul mɔ ba lät rɛy cap kɔn ɛ bɛ pɛn wi̱i̱dan. Täämɛ yɛn gat diaal in kɔn la jiac ɛ bia na wä moc dhamana. Cäŋ ɛmɔ ca lar thilɛ cäŋ mi pul bɛl kä yɛn kɛ thok ɛmɔ mi wëë wä tekɛ mi luörkɛ. Nɛy diaal ciɛ bi yo̱o̱ thuk duɔ̱ɔ̱r kɛn diaal te nɛy ti ca yiɛn ni thil duɔ̱ɔ̱r mi la wëë moc dhamana gar la pa̱a̱rɛ kɛ cäŋ bi jieen mi wi̱i̱ ka̱m bolis. Bi raan ka̱m raar. Kä ɣän cä jäny lätdä mi luni ɣöö mi lueek kɛ wanɔ kɛ ciaŋ in dee nhɔw kɛ capiɛn. La guɛy kä cierɛ mi kuɛy ɛn ɛ lat. Cuɔ cu lo̱l wä biɛt kɛ biɛt in la wä kɛ mat mɛ ca kɛ cɔl ɛ jalap. Ram ɛ yo̱ lät kɛ idarɛ dɛ kui̱ go̱r bi ciötdu lɔth bi du lɔth ɛ la ji̱n. Täämɛ ta̱a̱ min tekɛ kä thok duɔ̱p mi dee lat ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn män diaal ɛn a ka̱p kɛ kɔaŋ kɛ nɛy ɛn a ka̱p kɛ wal. Lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n Kam Thaak ka̱p kɛ kɛ. Dee dɔ̱ŋ di guan ciɛ dee raa thuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä kɛ nɛy diaal ka̱p kɛ thäl ɛn ɛ kiɛn ɛ lat mɛ ca go̱o̱r kɔaŋ ca go̱o̱r rɛy wec ɛ wanɛ. Ciɛ lar Jɔ̱ɔ̱n Kam Thaak ɛ jɛ ca lär kɛ Jɔ̱ɔ̱n Kam Thaak dee rɛn nhɔk bä go̱o̱ŋ gat nɛn ni ca̱r ɛn kɔn ŋäc cuɔ̱cdiɛn. Mi ca raan wä käp kɛ gidhi yɛ dɛ kiɛ kɛ duun ɛmin ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛɛn wani mi ca bɛ cɔl i̱ moc ɛ dämanɛ. Bɛ raan jiök moc i̱ yio̱w ɛ kui̱c pɛlɛ. Ɛ la̱tdɛ kɛ ɣöö thilɛ thäŋ kur bɛl kɛ yɛn kɛ thok kɛ ɛn lätdu mi ci nhɔk pi la̱t kä ca i̱ wä jiɛ thi̱n ɛ kumɛ mi wa jiök go̱r thulthan, thulthan ba dhil muɔ̱c duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nɛ wiɛɛk ɛmɔ ni kualɛ wä ŋääthni jɛ ba cɔl jɛ thulthan ɛ nɛy ni te läätdɛ. Ɛ ɣöö jɛn bɛ bol i̱ ni bɛ thok yɛn moc duɔ̱ɔ̱r. Ba ruacdɛ kulɛ liŋ ba wee kuäär. Kä kötdä thi̱n kɛ yio̱w kööm ti̱ti̱ la̱rkɛ kä kɛ yio̱w thilɛ mi la̱rkɛ lɔrä. Ɛ jɛn in dee jiäk kɛ nɔmɔ min yiɛn kɛ kɛɛl kɛ cumal kiɛ kɛ ji̱ gäthiɛn ni ŋa̱rä ɛ muɔ̱c na dhämanɛ ni. Cuɛ ŋa̱r raar ɛ ɣöö ba na ko̱r thil kɛ lɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n ko̱r thil ɛmɛ jiäk kɛ thi̱n ɛ kɛn. Kɛn mɛmɛ wa na wä naŋ cikɛ bia kua̱r bɛ buɔ̱n mi naŋ ɛ kɛ ɣöö ruacda ca kɔn ca liŋ ɛ kɛn ji̱ wec. Ɣöö duŋ liɛŋ kɛ ruacda ca na dee naŋ bi duun köl-kiɛn kä ca na dee naŋ. Mi dee kä wä jiɛ wi̱i̱ cäärä dee kä naŋ la go̱o̱r kɛ jɛ dee kɛ jɔl kɛ lär kɔn 30. Dee kɛ kulɛ bä ruac kɛ ca. Dee kɛ jɔl kɛ lär kɔn 30 dee kɛ kulɛ bä ruac kɛ ca kɔn. Ciɛ kɛ ɣän mi la jiɛ ɣä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ nɛy diaal ɛn wanɛ. Dee bɛ ruac dee bɛ lo̱ŋ kɛ social media gar ya kɔn jiö tanɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Dee na jiɛn kɛ lɛ köl-kiɛn. Dee ram tekɛ din dee mi go̱o̱rä kä raan dee duundɛ wä wiaa. Dee puɔ̱c mi la naŋ kä dee nɛy dee ŋot kɛ nyuur män wä yar cop rɛy dhɔran. Cuɔrɛ kɔ bi len cuɔrɛ kɔ liŋ a jiäk. Kɛ ŋa̱c jiɛn social media an täämɛ tɛn nɛy ti la jiäk kɛn raan ci ruac dueelɛ ba wen in ca lar ɛ pilan ɛ thuɔ̱k. Kui̱c min ca rum mi yaw rum ŋuɛn raan in derɛ moc ni ŋäc ilam täämɛ cia yɛ ŋäc. Tɛ ram dee rum cɛpthi dɔ̱ŋ dee ram dee wä rum gua̱a̱mɛ cɛ ŋäc jiök bɛ moc ni dhämanɛ. Kä cä jiök mun yio̱w. Mi wëë wä kään kärɛ yio̱w mun. Derɛ ŋä cɔl ji̱ ram mi jiääk kä dee wä ji̱ ram mi jiääk bä. Kɛ ɣän gua̱a̱k cɛ ŋä kuɔth thi̱n ɛ gua̱a̱k mi tɛn nɛy ti puath kɛ ɣä kɛn. Cä la̱tdu bi la̱t kɛ duun ciëëndä bɛ la̱t kɛ duundu. Mi tekɛ puɔl kuɔth ji̱ ɣɔaa thok nyaaŋ. Ban mɔ ci ji̱ ɣä banɛ bɛ da̱a̱k kɛɛl kɛ kumɛ min te wanɔ. Bi ko̱r kä ka̱m raar thi̱n bɛ kumɛ wä moc thi̱n bi ka̱m raar bi loc läridu mëë yian kɛn ji̱. La̱t in ci yio̱w go̱o̱r ram ca käp kɛ duun pa thakɛ. Ci dee wee ba yi go̱o̱r yio̱w thi̱n ko̱ lät yi wanɛ kɛ lät yi ma puɔth yɛ bi jiɛn la puɔ̱nydu bi raan biɛ wä ka̱m raar gueth in ca yiɛn thi̱n. Mɛ wa ji̱ wä cɔl cu la̱t mɛ yiaŋ kɛ gua̱ndɛ kɔaŋ, la̱t mɛ yiaŋ kɛ gua̱ndɛ wal, la̱t mɛ yiaŋ kɛ gua̱ndɛ kɛ tam. Kɛ nɛy ti diaal ɛ go̱o̱r kɛ yio̱w kɛn ko̱ jiäk kɛ kum bä kumɛ kɛ. Ɛmɛ cɛ ka̱m ji̱ naŋ ɛmɔ mi ki̱r mi gɔaa yuɔr piny mi wɛr ɣɔ̱dɔ bar kä ji̱ ɛ run wa ma i̱ bɛ käp. Bi ram mi thulthan bɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ wanɛ mɛ ŋa̱c kɛ ciötdɛ bɛ la̱t ɛmɔ dhil kɛ länä bɛ yio̱w ka̱m raar kä raan kɛ ɣöö ba lak ba wä cuɔth ba lak cuɔth jɛ yio̱w ca cuɔth ba. Cuɔrɛ kɔ puɔl kä cuɔrɛ kɔ liŋ a jiäk gaar yɛn ji̱ ciëënda. Mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä kä lo̱ŋä kä lo̱ŋä no̱o̱ŋä la ji̱ diɔ̱ɔ̱n walɛ. Ɛ wä kuɛ 30 kuɛ la rɛk kɛ nɛy tin kɔn ko̱r kɛ naath kɛ 30 thil kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ca lat ɛ ji̱ wec ruɔc ɛ mi ji̱ ram mi tekɛ social media liŋ ti lat kɛ ji̱ wec bɛ ruac kɛ di̱t. Ji̱ wec ruac kɛ di̱t lëŋ wä lat kɛ kɛn ɔ. Ca dee liŋ ɛ ji̱ kɔn diaal mɛ ji̱ ram mi tekɛ social media mɛ liŋ ɛ thok jalam ni biɛ ŋa̱c ɛ wä ca lat ɛ ji̱ wec ɛn wä Jinubin tämɔ te rɛl wä bakɛ naŋ dhɔriɛn. Cɛ na ga̱a̱c go̱o̱r cɛ ciaani go̱o̱r naŋ kä mäni ciaani yɛ mɛ ya kä ba dhɛrɛ cäŋ ëë tuɔɔk kä mäni ciaani. Täämɛ ni wä lueek kɛ yɛn ɛ kɔn kiɛ gat kɔn te lääth ɛn wanɔ gat ɛn ɛmɛ cuɔrɛ lät bia wee ram ɛ lo̱w lo̱w nuäärä. Ciɛ jɛn gat ji̱ wec gua̱a̱r. Ko̱mä tɛk jiöth ruac täämɛ ti jiök kɛ yɛn ɛn ɛ gat ɛn ɛmɛ cuɔrɛ lät bia wee ba wee ram ɛ lo̱w naath go̱o̱r ni wä nɛnɛ ɛ naath ɛ naath kur kɛ. Kui̱ mɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö yɛn bi cieen an nuäärä bɛ gɔaa ɛn ɣöö kɔn ban rɔ bia kɔ liŋ ɛ gɔaa. Kɔn diaal ta̱ kɔn wanɛ mɛ tɛɛr ram lät mi jiɛɛk go̱o̱rɛ ɣöö bi mi̱th kɛ ciöt gan kɔn kɛ ɣöö naŋ ɛ gaat kɔn Jinub mɛ cak kɔn nɛn dee kɔn jiöön nɔmɔ lät mɔ ciɛ jɛn ji̱n Jinub. Ɛn ɣöö ca lar ba Jinub bi naŋ lo̱w jɛ nhɔw jɛ bi dhil wä. Ko cäŋ ci duɔth bä ji̱ ram mɔ ba ji̱ bɛ dhil kɛ puɔth ɛ ciaŋ jiääk. Ciaŋ jiääk cäŋ mi ca la̱t ni car ba bɛ la̱th wi̱i̱du ba wee nɛmɛ la̱t ni Jinub. Kärɛ nɛn. Wecdan tin kɔ̱kiɛn te rɛy wec in thɔ̱ŋä cakɔ thil duɔ̱ɔ̱r mi jiök kɔn te ri pa̱nyɛ cakɔ bä guic ni riɛk naŋ gaat kɔn thuun ɛ duɔ̱pni. Wä kɛ ta̱a̱ ba wä kɛ wäŋ wëë kɛ kɛ nɛy tin go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ ŋu. Ci tuɔɔk mi lɛl ɛ go̱o̱r ba liŋ cakɔ ji̱th kɔ yo̱o̱k ga̱k kä nyin jɛ nuɔ̱k cakɔ guic ni ɛ nyin kɔ. Mi nhɔakä kä wä dee la ruac kɛ yɛ yio̱o̱m ɛ wä cia ɣam bi naŋ. Mi naŋ kɔn dhɔran wa ko kɛnɛ kɔn kɛn a wanɔ. Ko kɛnɛ tɔmɔ tëk kɛ mɔ tëk tëk kɛ mɔ tëk kɔn. Mal mi di̱i̱t ta̱ban duel ma car mal mi di̱i̱t mal mi di̱i̱t duel ba. Nɛ kɔn tëk tëk kɛ kɛn thɔŋä bɛ wä tëk kɔn bä. Gaat kɔn ruac yɛ dan ɛ ca lat ɛ kɛn ɛ ca kä mëë ca na wä cuɔp lɛɛr ca kä luɔc jɔw kɛ nɛy ti cop ɛ ca kä jiö la̱th in nɛy ti cikɛ duel weekä. Köpä lat ɛ 30 ɛn wä bi na wä kä ca wä lo̱k ɛ nɛy tin kɔn ɛ ka̱p wä mäc ɛ kɛn 30 dee ŋulɛn. Gaat kɔn in ka̱p kɛ mäc yɛ kɛn liɛŋɛ jɛ tɛt ria̱th rial wä jɔw thi̱n kɛ gaat kɔn in thok duɔ̱p. A dhɔr ɛn ɛmɔ wur mi yual a diw ma ca käp ɛ jɛn. Te gaat kɛ thi̱n te ciɛn tuaydɛ thi̱n te ŋa̱a̱nɛ kɛ te lät kɛ diaal thi̱n. Mal kɛ diaal te kɛ wanɔ. Käp ɛ jiɛc in te ri pa̱nyɛ ni käp ma cärɛ kɛn ɛ wur mi yual kɔn ka̱c te jiɛk kɛ kɛn. Ɔmdurman kuɔl kuur thi̱n pɔw tuayɛ thi̱n. Ca na lɛ ni jɛn ni du bäŋ wanɛ. Nɛ yɛ tɔmɛ ca lar ɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn ca bä ca kɛ bi naŋ. Te te riɛn ŋä mäc. Thilɛ gat raar. Ga̱a̱c bi li̱w ga̱a̱c mal mɛ gɔaa. 30 cikɛ lät cikɛ dee lät kuɔn ɛ tɔ̱ kɛn a mäc ka̱p kɛn ɛ giat dat ɛ kɛn. Mɛ an a jiök ɛn ca ji̱ no̱o̱ŋ te wan ɛ cakɛ bi naŋ riɛk ɛ luɔc jɔw cärkɛ mëë a cuɔp lɛɛr ɛ kɛn ɛ dee a cuɔp lɛɛr wuɔk luɔc jɔw. Ciɛ jɛn mi ci tuɔɔk kä ji̱ wec ɛn ɣöö ba na naŋ dhɔriɛn cuɔrɛ gaatkun ben kɔ ca moc buɔr kä social media ŋa̱c kɔ jɛ ɛ mäktäp ɛmɛ jɛn i̱ köön naath. Ɣän ɛ diaal tekɛ wur ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi te wi̱i̱dan wanɛ mɛ käp kɛ mɔ wur mi di̱i̱t mi ŋa̱r kɔ ruacdɛ liɛŋ ruacda kɔn ji̱ Khartoum diaal mi yual ɛ ko̱n lam yɛn ɛ nyuur ɛ kɛl kɔn ɛ wec wanɛ lam lät mi jiɛt ɛ jiɔn lät mi mɔ ciɛ jɛn. Nɛy tɔ ya ciandiɛn mal nɛn guäth i̱ wä te yuaŋ yuaŋ thi̱n tɔ ba kä dhil nööŋ. Ku nɛy tɔ ya rɔ pal piny guäth i̱ ya rɔ pal piny thi̱n tɔ̱ŋ ba nööŋdiɛn ɛ naŋ amäth. Yɛ kɔn jiɔam dur manɛ wanɛ ŋot dee mi thil kɔ ma ca kälä kɔ ti cin ɛ kac nhial ba kɔ naŋ la̱th dhim ŋa̱c kɔ jɛ. Lakin ŋotdɛ mi bakɔ nyuur lɛɛr kɛ UN in te läätdä. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ti te thi̱n kä nhɔk ɣän wä banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn yɛ yɛm gaat raan kɛ Nuäär mal mi gɔaa mi kuɛ tɛ.